Menghibur burung, harus yang nikmati. Baru kan magending Cinta Segitiga. Aduh. Eh, nyén nadané, nyén nadané? Komang Mandian Ansa. Nyén? Komang Mandian. Adi liusan nadané, bedik dikit nggak ada. Nadan méméné nyén? Tawang mun ada nak nik-nik nak liunang sing dusa adan mémé. Budi Rahayu. Pasti. Budi Rahayu. Budi Rahayu. Adan bapané? Nah, adan Déwa Hyang ini dong. Hidup, hidup bulan Déwa Hyang, ini hidup-hidup. Ini hidup-hidup. Kasus nih pasti ada malih calonarang mesti ngecek-ngecek nyok-nyok tuh. Gol, apa nih gol, sening-sening Bayu gol. Gol. Iya, Ci, gol. Baru aja penonton nih, gol. Jam 2 ya. Ya, paling malah jangan menghibur, Bang. Jelek-jelek, Bayu ini menghibur orang, gol. Begini, jadi mana? Apa cakep kayaknya lima nih. Jangan bikin-bikin susah. Eh, sing kéto, sing kéné. Paling melah depang nikmati sing kéné. Gerak, gerak, gerak. Apa gending ya nih? Ayo musik. Petang ke ngibur jadi. Diragu masan gumi grubug. Nah, ada menghibur pang sing saruan kéné nih. Yani Gus Wirato. Cinta Segitiga. Indiastuna dasar. Ya, ini. Iya, Pit, nyakitin hati. Napa nih kurenan adi? Yo kerasa yén beli ngelah kudang adi. Kéto janjin iraga, kaul nyalanang. Di badan mengke-mengke. Aye, aye. Kancen nekekang. Beli jani. Beli ngancan ingu. Takut kehilangan hati. Merasa cemburu. Yen aku ati ditu. Mantan aku tuh. Mesang aja tuh dengan hati. Beli ngancan. Wah. Apa nih beli? Beli ngancan ingun, nepungin ingun, aduh. Wah. Dong né ané nyulik-nyulik raga ling dunia. Cai madan. Ya, oke, kan kena cai madan. Ada yang cang legu ling dunia. Ikan-ikan kuping ini. Aduh. Pantes uli duni slibing-slibing sih itu. Pantes né makpak kilometer, eh. Makpak kilometer paling belajar cacak jadi polone. Eh, cai kikisang. Ini kata cai. Hah? Kagak, cai kagak. Ini kata cai deh. Eh, cai kagak. Ini Bu hidup ini sebab jadi Eh, abang, oh. Oke. Jawab nih. Lanjut, Gus Wirata. Sut serem, sut serem, sut, sut, 17, sut serem. Jani hidup niki sut serem, sut.